Aku lagi iseng-iseng main AI, tiba-tiba kepikiran, kenapa sih hujan itu turun satu persatu, nggak langsung deras aja? Nah, AI bilang gini, tiap tetes hujan sebenarnya terbentuk dari uap air yang nempel di partikel kecil di udara. Dan tiap tetes butuh waktu sendiri-sendiri buat cukup berat jatuh ke bumi. Jadi wajar kalau hujan itu jatuhnya rintik-rintik dulu, baru lama-lama deras. Seolah-olah seperti alam sedang membuat ritmenya sendiri. Setiap tetes punya momennya masing-masing. Selain membuat sejuk, cara hujan turun satu-satu ini juga penting banget buat bumi. Tanah bisa nyerap air lebih baik, tanaman gak tersapu, sungai gak langsung banjir. Jadi rintik hujan itu nggak cuma air yang jatuh, tapi seperti pelajaran kecil dari alam. Sabar, nikmati proses, dan semuanya ada ritmenya sendiri.